Masana bwino alero la mulungu ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndine Mike Mlongoti, koma poyamba nayi mitu yake. Dziko la Malawi lakhazikitsa ndondomeko yokonzanso ulimi kuti uzikhala waphindu komanso kuti mdziko muno mukhale chakudya chokwanira. Nthambi ya kalembera wa unzika ya National Registration Bureau NRB yati gawo lachitatu la kalembera wa ana mdziko muno liyamba lachitatu likudzali. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya Silver Strikers itha kubwerera pamwamba pa ligi ya FDH Bank Premiership ngati ingagonjetse Chitipa United masanawa. Tiyambe ndi nkhani yathu yayikulu yomwe ikuti dziko la Malawi lakhazikitsa ndondomeko yokonzanso ulimi kuti uzikhala waphindu kwa alimi, yomwe ikudziwika mchingerezi kuti National Agri-Food Systems Investment Plan NASIP. Ndondomekoyi ikuyembekezeka kuthandiza kusintha ulimi mdziko muno ndi kulimbikitsanso ulimi wa malonda. McDonald Chiwayula walemba ripoti. Unduna wa zaulimi wati ndondomeko ya ulimi ya NASIP yachitatuyi iyenera kuthetsa zofowoka zomwe zinaonekera mndondomeko zambuyomu komanso kufulumizitsa kukhazikitsa kwa mapulogalamu achitukuko cha ulimi. Nduna ya zaulimi Rosa Mbilizi yati mabungwe ndi makampani omwe si aboma ayenera kutenga gawo pa ndondomekoyi ngati dziko lino likufuna kusintha ulimi komanso kuonetsetsa kuti chakudya nchokwanira. Plani imeneyi ndiyofunikira kwambiri chifukwa ikulongosola kapena nene kuti ilongosola za ma investments amene boma la Malawi likuyenera kupanga kumbali ya zaulimi kuti dziko lino lipite patsogolo, osati nkhani ya chakudya yokha komanso nkhani ya zachuma kupitisa patsogolo chuma chathu. Ndimauza azinzanga kuti ngati takhala mapulani awiri for the past 10 years and Malawi tili pamene tilipa, kumapezeka kuti mwina tikuvutika ndi njala, kupezeka kuti sitikupanga export ma products athu aku agriculture mokwanira, ndiye kuti pali china chake chimene tiyenera kusintha and tikhale anthu olimba mtima kuti tisinthe zinthu zomwe tikuona kuti sizikuyenda tizisiye tiyende chitsogolo. Mabungwe othandizana ndi boma ati ndondomeko ya NASIP yachitatuyi ndi chida chofunikira pothandiza kukhazikitsa ndondomeko ya ulimi ya dziko lino yatsopano. Ndipo bungwe la Food and Agriculture Organization FAO lati ndondomekoyi ipereka dongosolo labwino pa ntchito zolimbikitsa ulimi ngati bizinesi. Anthu osiyanasiyana amene amagwira ntchito mu agriculture kuti tithandizane ndi boma kuonetsetsa kuti ulimi Malawi upindule wina aliyense. Makamaka kuonetsetsa kuti cholinga cha boma chopanga commercialize the sector chichitike. Chifukwa chake anduna anakambapo zona kuti tionetsetse kuti anzathu a private sector ali ndi mbali yayikulu even mu makomiti akuluakulu a process imeneyi. So ife ndi ntchito yathu ngati FAO ndiponso tigwira ntchito ndi anzathu osiyanasiyana ngati World Bank, AGRA, ndiponso African Union kuonetsetsa kuti zokhumba ndi zolinga za boma zichitike. Ndipo imena bungwe la SADC pa msonkhanowu anati bungweli lipitiriza kuthandiza Malawi kudzera mu upangiri wa ndondomeko zotukula ulimi komanso mgwirizano wa ukadaulo, pomwe bungwe la AUDA NEPAD linayamikiranso momwe dziko la Malawi lakhalira likuchita bwino pokonza ndi kukhazikitsa ndondomeko za chitukuko cha ulimi. McDonald Chiwayula, MBC Lilongwe. Nduna yoona za maboma ang'ono ndi chitukuko cha kumidzi a Ben Phiri yauza ochita bizinezi achimwenye kuti akonze nyumba zawo zochitira malonda kuti zikhale zamakono komanso kuteteza wanthu ku ngozi. Aphiri anena izi mu mzinda wa Blantyre pamwambo wa chikondwerero cha mzika za dziko la India zomwe zimakhala mdziko muno. Zambiri mulipoti la Simeon Boys. Ubale wa dziko la Malawi ndi India unayamba mu zaka za ma 18th century pomwe anthu ochita malonda ochokera ku India ankabwera ku Africa kudzachita malonda. Malawi ndi India anakhazikitsa ubale wa ukazembe mchaka cha 1964 pomwe dziko lino linalandira ufulu odzilamulira. Kuchokera mu nthawi imeneyi mpaka pano chiwerengero cha nzika za ku India zomwe zakhala zikubwera mdziko muno kudzachita bizinezi
chakhala chikuchulukira. Pamwambowu nduna ya za maboma ang'ono ndi chitukuko chakumendera kumidzi Ben Phiri akuyamikira dziko la India chifukwa cha ntchito za chitukuko zosiyanasiyana zomwe lakhale kuthandizira mdziko lino kuphatikizirapo za malonda. Iwo apezerapo mwayi opempha nzika za dziko la India zomwe zikuchita ntchito za malonda mdziko muno kuti zikonze nyumba zawo zochitira malonda kuti zikhale zamakono komanso ziteteze miyoyo ya anthu. Indians atabwera anabweretsa kosowekera kapena tinangasowako ndiye kuchoka mmenemo ndi pamene kunaonetsa kuna kuti katundu amatha kuchoka maiko ena kumabwera kuno Malawi, Amalawi kumakhala nzofuna zawo. Pakupita pa nthawi taphunzirako tsopano nafenso Amalawi tikumatha kupanga malonda kuchokera ku maiko ena kumabweretsa zimene zili kuno. Bwanji titaganizirapo kuti tisinthe maganiziro athu nkumangoganiza kuti uyu Malawi koma kuti mizinda yathu yenso iyambe kusintha. Kuti isinthe ikufunika kuti zinyumba zimene ali nazo zimene ndi zawo adzikonzenso nadzioneka bwinobwino chifukwa chakuti nyumbazo sizogona koma ni nyumba zimene amapangiramo malonda. Ndiye kuti zikutanthauza ngati ni nyumba za public. Ndiye kuti ngati sitizikonza chifukwa cha kusintha kwa nyengo tsiku lina nkudzatha kukhala disaster kuwononga osati miyoyo yawo yokha komanso miyoyo yawo ena. Poyankhula m'mawu ake kazembe wa dziko la India kuno ku Malawi Amaram Guja ati dziko la India lipitirira kugwira ntchito za chitukuko limodzi ndi dziko la Malawi. Iwo ati dziko la India kuyambira mchaka cha 2010 lapereka ngongole ya chiwongoladzanja chofewa yokwana 400 miliyoni kwacha zothandizira ntchito za chitukuko zosiyanasiyana. Iwo ati dziko lawo lipitiriza kuthandiza dziko lino m'magawo a ntchito za chitukuko zosiyanasiyana monga la za ulimi, la za umoyo komanso la chitukuko cha zomangamanga. Mwambowu unaperekanso mwayi ku dziko la Malawi ndi India ogawana za chikhalidwe kudzera m'mayimbidwe pomwe gulu loyimba lochokera mdziko la ku India limayimba nyimbo za chikhalidwe. Kuchokera kuno ku Blantyre ndine Simeon Boyce. Nthambi ya kalembera wa unzika ya National Registration Bureau NRB yati gawo lachitatu la kalembera wa ana wa dziko lonse liyamba lachitatu likudzali pa 8 Julayi. Mlembi wa nthambi Patrick Machika wati cholinga cha ntchitoyi ndikuonetsetsa kuti mwana aliyense mdziko muno ali ndi chizindikiro cha unzika. Tili ndi zambiri mulipoti. Gawo lachitatu la kalemberayu lomwe ndi la masiku 10 liyamba lachitatu likudzali pa 8 Julayi ndipo lidzatha pa 17 Julayi 2026. Ntchitoyi igwirika m'madera awa: kumpoto kwa boma la Mzimba, mzinda wa Mzuzu, mzinda wa Lilongwe ndi kumvuma kwa boma la Lilongwe. Kalemberayu akulunjika pa ana osapyola zaka 16 zakubadwa ndipo adzichitikira msukulu za primary za boma. Kuonjezerapo Amalawi omwe ali ndi zaka zapakati pa 16 ndi 17 zakubadwa nawonso adzapatsidwa mwayi olembetsa kuti apeze chaunzika kudzera ku ofesi za oyendetsa maphunziro a primary kudera kwawo za TDC. Malingana ndi uthenga kuchokera ku bungwe la NRB, makolo akuyenera kutenga chiphaso chawo chaunzika pokalembetsa mwana wawo, pamene nzika zapakati pa zaka 16 ndi 17 zikuyenera kupita ndi kholo limodzi kapena mboni ziwiri za mdera lawo zomwe zili ndi ziphaso za unzika. Nthambi ya NRB yafotokozanso kuti idzasindikiza ziphaso zonse za omwe alembetse mu gawuli ntchitoyi ikatha. Themba Mwale, MBC, Blantyre. MBC yapeza kuti anthu ambiri omwe amakhala m'madera ovuta kufikako m'boma la Rumpi amayenda mitunda italiitali kuti akapeze chithandizo cha zaumoyo chifukwa zipatala zing'ono zomwe zili m'maderawo zilinso mutalimutali. Madera ena omwe akukhudzidwa ndi vutoli ndi Thazima, Chelinda, Usooya ndi Mphalamawe. Atsogoleri a m'maderawa akupempha khonsolo ya boma la Rumpi kuti ikuze zipatala zing'onozo kukhala zikuluzikulu kuti athe kupulumutsa miyoyo ya odwala ambiri omwe amamwalira asanafike ku zipatala zikuluzikulu.
Rudoviko Nyirenda ali ndi zambiri. Kupeza chithandizo cha zaumoyo kukadali kovuta kwa anthu ambiri omwe akukhala m'madera ovuta kufikira mboma la Rumphi. Kumpharamawe, kumvuma kwa Rumphi, tinakumana ndi Awini Mutavari, mayi oyembekezera yemwe anakwera njinga ya moto kupita ku chipatala cha mishoni cha Ruuchi kukalandira chithandizo. Iye anati kusowa kwa chipatala cha boma pakati pa Mlowe ndi Chiweta kumakakamiza anthu ambiri kuderali kuyenda mtunda wautali kukafuna chithandizo zomwe zikuika miyoyo yawo pa chiopsezo. Awe yamvula ndiye kuti msewu umaterera ndiye njinga kuti munthu ayendese bwinobwino pamakhala povuta fuka kuno kulibe tala. Tufuna kuti chipatala chisegulidwe chithandizikire pafupi. Wapa mpando wa komiti ya chitukuko cha kumudzi wa Amuyava Shadrack Muhango anati anthu amderalo anamanga chipatala mchaka cha 2009 koma mpaka pano sinasegulidwe. Mukudziwa kuno ndi kumuso kapezedwe ka ndalama kamavuta ndi anthu akadwala ayenera kunyamuka kupita ku Ruuchi kumene kuti chipatala cha mishoni. Kafukufuku wathu waonesanso kuti anthu akucherinda amayenda makilomita oposa 70 kupita ku chipatala cha Katovo komanso pafupi makilomita 60 kupita ku chipatala cha Nthalire boma la Chitipa. Anthu akuthazima nawonso amayenda makilomita 18 kupita ku chipatala cha pafupi. A Joseph Fedezi ndi mkulu wa malo acherinda kumalo otetezeka anyama zakutchire anyika komanso Amese Ngwira msungichuma wa komiti ya pachipatala cha Nthazima akufotokoza nkhawa zawo. Malowa kupezana ndi vuto ya chipatala chomwe tili nacho ndi chipatala chaching'ono kapena kuti clinic koma kusonyeza kuti ndi vuto ya kusowa kwa mankhwala komanso kutalika kwa mtunda umene timayenda. Ife kuno kuthazima ikutikhuza kwambiri. Vakadwala mwina matransport amavuta ndipo katika mjira mwina waberekera njira mwina kumwalira njira pakati khandizi khala chotetekera kuthandizi. Poyankhapo pa nkhaniyi mneneri wa chipatala chachikulu cha Rumphi a Esau Mukamanga ati khonsoloyo ikulakalaka itakuza zipatala zina mboma la Rumphi kuti zidzipereka chithandizo cha zaumoyo mokwanira kwa odwala koma pakufunika ndalama zambiri kuti ntchitoyi itheke. Tikufunisisa mwina pakuonjezerapo ndi kunkhozo kuti kubolero mbali ya kubolero indiwo soya chilambo komanso chilinda kunyika uko kumeneko tufunisisa nakonso zipatala zimenezi zitakhala ma health centers anthu azitha kulandira chithandizo asakuyenda mitunda italiitali. Kaswiri wa zaumoyo George Jobe wapempha khonsolo la boma la Rumphi kuti ichitepo kanthu pamaderawa kuti anthuwo adzipeza chithandizo cha zaumoyo pa mtunda woyenera monga chimodzi mwa zofunika zogwirizana ndi ndondomeko ya zaumoyo ya dziko lino. Bane tukuyangana kaya umoyo tubangana kandi mali universal health coverage imene manena kuti munthu apeze thandizo la zaumoyo mosavutika kubisa nthumba kuti apeze thandizolo. Yati kapezole ababa chipatala ngakhale chitakhala cha ulere koma kuyenda mtunda ngati uwowo munthu osawa kamene alibe ndalama ndiyo bangokhala pakho ena ndi kumamwaliranso chifukwa choti mtunda wadalira. Ntchito za umoyo ndi gawo lofunika kwambiri pa ndondomeko zokhazikika zachitukuko pa dziko lonse yomwe ikufunika kuonetsetsa kuti anthu onse akukhala ndi umoyo wathanzi. Rudoviko Nyirenda, MBC Rumphi. Mukuonera nkhani kuchokera kuno ku MBC. Bwanji tikumbutsane mitu yake. Dziko la Malawi lakhazikitsa ndondomeko yokonzanso ulimi kuti uzikhala waphindu komanso kuti mdziko muno mukhale chakudya chokwanira. Nthambi ya kalembera wa unzika ya National Registration Bureau NRB yati gawo lachitatu la kalembera wa ana mdziko muno liyamba lachitatu likudzali. Ndipo mu nkhani za masewero timu ya Silver Strikers itha kubwerera pamwamba pa ligi ya FDH Bank Premiership ngati ingagonjetse Chitipa United masanawa. Takulandiraninso ku nkhani zathu tipitirize ndi nkhani za malonda. Kampani ya Press Corporation Limited yati ipitiriza kuyika ndalama m'magawo ofunika achuma pofuna kulimbikitsa kukula kwa kampani
komanso kuthandiza pa chitukuko cha dziko lino. Kampani yati ndondomeko yake yokulitsa ntchito zake ikuunika kwambiri m'magawo monga mphamvu za magetsi, ulimi, mayendedwe, zokopa alendo, zaumoyo komanso malonda pakati pa mayiko a mu Africa. Mkulu wa kampani a Ronald Mangani amayankhula izi mu mzinda wa Blantyre pa msonkhano wa akuluakulu a kampani ndi anthu omwe ali ndi masheya ku kampani. Tunakumana ndi ma stakeholders athu kuti tiathokoze chifukwa cha support imene amatipasa ngati press group of companies, komanso tiaziwise mmene tapangira perform makamaka mchaka cha 2025 pambali ya zachuma komanso ma project amene tikupanga implement ngati group of companies. Ma project ena tikupanga ife corporate office, koma project ena kupangidwa makampani athu. Komanso tinapasa mwayi ma stakeholders athu kuti atifunse mafunso komanso atipase feedback pa ntchito imene tikugwira. Kupanga ma project angapo tili ndi project ya solar power plant 50 megawatts ku Nkhoma. Imene ndi project imene takhala tikupanga implement kwa zaka zingapo tsopano. Power purchase agreement inasainidwa mu December 2024 ndi Eskom. Takumana ni mavuto siyana makamaka vuto loti sitinapezebe implementation agreement ndi boma. Implementation agreement yo ndiofunika kwambiri kuti ifeyo tithe kusonkhesa pamodzi ndalama zonse zimene zikufunika kuti tipitirire ndi project iyo, komanso kuti tipeze forex imene ikufunika kuti tigule equipment. Ma project ena amene tikupanga ndi tikuyang'ana hotel investment mdziko muno. Tapangaso launch commodity trading and distribution company. Tapanga launch company imene yoyo pamodzi ndi Afrexim Bank subsidiary yochedwa Africa Commodity Trading and Distribution Company. Ndipo tikuyang'ananso ma investment ena amene tingapange mu transport sector ndi malo ena osiyana ngati health. Tikuonanso kuti mmene motitha kupanga ma investment. Company ya Press Corporation chaka cha 2025 inapanga phindu lokwana 261 billion kwacha. Phindu limenelo likupitirira 100% pa phindu limene tinapanga chaka cha 2024. Sonyeza kuti tagwira ntchito yabwino kwambiri chaka cha 2025. Pakadali pano mlembi wamkulu wa Minority Shareholders of Listed Companies Frank Harawa wayamikira momwe kampani ya PCL yachitira bwino makamaka pa zachuma komanso ndondomeko zake zokulitsa mabizinesi, ponena kuti izi zipindulitsa eni masheya komanso chuma cha dziko lino. Kambira zabwino kwambiri lero pamene makampani onse amene ali pansi pa Press Corporation anali nyumba muno kufotokoza zimene akuchita kumeneku, komanso kufunsira mafunso one by one. Zabwino kwambiri komanso kuona kuti makampani ambiri akampani panamali pansi pa kampani imeneyi panopo apanga kuti akupanga maphindu abwino, ndifo sangalala kwambiri. Izi zinazosoka kumbuyo mosemu pamene kumati ukabwera kuno makhala mavuto kuti basi zavuta kwa panopa zinthu zibwino kwambiri. Komanso tikaona mwenake maphindu amene atuwa Press Corporation iko atuka ma subsidiaries mathumo ndi zabwino kwambiri. Komanso tikaona pansi pa Malawi Stock Exchange share price ya Press Corporation panopo yakweranso kupyako basi. Ndi affairs ba shareholders zosanga tiziti chani apart from being saying kuti ndifo sangalala kwambiri. Kupitiriza gawo la zamalonda, kampani ya zokopa alendo ya Sunbird Tourism yati ngakhale chaka cha 2025 chinali chovuta kwambiri pa nkhani ya bizinesi, kampani yakwanitsa kupanga phindu la 12.5 billion kwacha. Wapampando wa komiti yoyendetsa kampani a Luciano Miqueias ndiye wanena izi pa msonkhano wa pachaka wa kampani mu mzinda wa Blantyre. Miqueias anaonjezera kunena kuti kampani ipitiriza kukuza ntchito zake pomanga zipinda zatsopano ndi cholinga chokuti ipitirize kupanga phindu. Chinali chaka chovuta kwambiri, mukakumbukira bwinobwino mapolisi amayiko ambiri anasintha, ma NGO ambiri anasiya kugwira ntchito ku Malawi, komanso chinali chaka cha election. So chaka chotero chimakhala chaka chovuta kwambiri, komano ngati company tinayesesa kunena kuti tipeze ma strategies amene angatithandize
to maintain kapena kuti sustain our business. Nchifukwa chake mwaona nokunena kuti no pamene chaka chimata taisesabe kupeza kuti no tapeza phindu la about 12.5 billion. Zimene zisonyeza kuti no ngakhale china chaka chovuta komabe ngati company ma structures amene tinawo atithandiza kuti no tichite maintain business yathu. Ife ngati Sunbet tikuona kuti no kusogoloko mwachiziwikire tikhati ndi competition. Kuti kukubera ma institution osiyana-siyana amene akumanganso ma hotel osiyana-siyana. So ife mukaona tikumanga ma hotel asopano, tikumanga ma conference asopano, komanso tikuchita improve malumu athu. Zonsezi tikuzichita prepare kapena kuzikonzekeresa kuti nsogolomu tikhale relevant kuti anthu be azikonda brand yathu, anthu azikonda be ma services athu. Chifukwa yake pano mukuona kuti no tamaliza kuja kusalima tamanga conference asopano, mukapita ku Nkopola mukapeza kuti tamanga restaurant asopano, komanso tikuonjezera kumene kuja malumu 6 the same mutakupita ku Lilongwe mukapeza so kuti kumene kuja tikumanga so block ina asopano ku reception. Zonsezi tikupanga kunena kuti tizichite prepare kapena tikonzekere kuti nsogolomu brand yathu ikhalebe ikupereka service yabwino kwa Malawi ndiye naonse amene amatiyendera. Ndipo pothirira ndemanga mmodzi mwa anthu omwe ali ndi macheya ku kampani ya Sunbet Tourism Lovemore Tinto woyamikira akuluakulu oyendetsa kampani kamba kaupangiri wawo omwe wathandizira kuti apeze phindu lochuluka. Kunena kuti pachaka chimene chatha ichichi kampani yachita zinthu zambiri zabwino mwachitsanzo kuchokera pa profit imene imachitika mu 2024 ya 12 billion pitiriza panopo profit inafika 19 billion. Ndezikuoneka kuti ndalama zimene timagawana mu kampani mo like dividend tapangaso approve dividend yabwino imene ma shareholders tigawana. Kuonjezaso pamwamba pa zimenezo ndikunena kuti kampani ayonjezera Livingstonia phwasula timahotel jentaka timarumu takaitija ndi amanga marumu ena okongola okwanira 6 seat. Munkhani za masewero timu ya Silver Strikers ili ndi mwayi obwerera pamwamba pa ligi ya FDH Bank Premiership ngati ingagonjetse Chitipa United masanawa. Silver inachotsedwa pamwamba dzulo kufika pa nambala yachitatu pamene matimu a Blue Eagles ndi FCB Nyasa Big Bullets anapambana masewero awo. Matimuwa ali ndi mapointi 19 iliyonse, koma Blue Eagles ndi yomwe ili pamwamba potengera zigoli pamene Bullets ndi yachiwiri. Koma ikapambana lero Silver Strikers ibwerera pamwamba ndi mapointi 20. Nayonso Chitipa ikachita bwino ichoka pa namba 9 mamaka pa namba 13 kufika pa namba 9. Masewero ena omwe achitike lero Mighty Wanderers ikumana ndi Mafco pamene Red Lions isewera ndi Civil Service United. Matimu aluana mitundu ndi Ekhaya athambitsana pabwalo la Dedza pamene Kamuzu Barracks iyendera timu ya Masters. Ndi nkhani imeneyo tafika pa mapeto pa nkhani zathu masanano, koma tisanasiyane bwanji tionenso mitu ya nkhanizi. Dziko la Malawi lakhazikitsa ndondomeko yokonzanso ulimi kuti uzikhala waphindu komanso kuti mdziko muno mukhale chakudya chokwanira. Nthambi ya kalembera wa unzika ya National Registration Bureau NRB yati gawo lachitatu la kalembera wa ana mdziko muno liyamba lachitatu likudzali. Ndipo mu nkhani za masewero timu ya Silver Strikers itha kubwerera pamwamba pa ligi ya FDH Bank Premiership ngati ingagonjetse Chitipa United masanawa. Peza nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mlali ndine Mike Mlongoti, tikufunirani masana opambana.
sabata ino